posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero lino pa 4 May 2025. Takhani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wa Malawi First, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo ngati wina umazinyenga ukakhala kwanuko nkumati ukhoza kundigwesa ineyo, ndiye kuti ukungotaya nthawi yako. Ine ndakumana ndi zambiri pa moyo wanga, ndipo kuti ndifike lero ndi chisomo cha Mulungu. Ine nimangoyima pa chilungamo, ndimakondwera kwambiri ndikamaona mabishopu a Katolika akuyimanso pa chilungamo ngati achina Ntumbuka aja. Ine ndimasatira za anthu ngati amene aja, chifukwa ngati kuli anthu ena amene amayima pa chilungamo opemphera ndiyo Akatolika, amene amakhoza kumamuuza president chilungamo ali pompo, monga mmene apangira kumwambo wa dzulo uja kumuuza president za anthu akukasasire, amene ngakhale khoti lapereka chigamulo koma akukulabe mtima kumazuza anthu aja chikhalire nicho khoti lachita free anthu, kunena kuti anthu inu ndinu anthu osalakwa ndipo amene anamangidwa atuluke ndipo mubwerere kumalo kwanu. Koma DC wa Nkhata Bay komanso wa Ndale komanso wamkulu wa Kuame adakakulabe mitima kufuna kumazuza anthu aja. So ndithokoze kwambiri a Bishop Ntumbuka, inu mmangoyima pa chilungamo ndi anzanu wa Katolika, simmanyengereraso iyayi, koma chilungamo limene chitichiza kupwetekeni mmene so chitichiza ndipwetekere ineyo. So wina ngati umakhala kwanu kono kumaganiza kuti ungayikwanise Malawi First, kuyipangira propaganda kuti uyithese Malawi First, ukungotaya nthawi yako. Wanzeru ngati uli wanzeru kanangoyambisa gulu lako kuti nawenso uzimenyera ufulu monga mmene tikupangira ife anzanu, mmene amapangira so magulu ena omenyera maufulu. Ndiye zimene zozo zikufunikira, chifukwa ziko ili lavunda, ziko ili a Malawi yakuzunzika koopsa. So wina ukamata nthawi yako kumalimbana ndi Boni Kalindo, kumakonza maprogramu a Boni Kalindo you're just wasting your time. Lero nkhani zimene tikukambirana ndi zomwe zija zaku MEC komanso Malawi Congress Party. Ndipo Malawi ndikufuna mudziwe ichi, kunena kuti zizindikiro zoonesa kuti zisankho zikubwerazi inu a opposition palibepo chanu zikuchuluka kwambiri, ndipo zilipo overwhelming zizindikiro zokuti a Malawi muzapita kukavota koma anzathu atavota kale, atapanga chiganizo kale chokuti amuwinise munthu wina otchedwa Lazarus Chakwera amene waononga ziko lino, amene asakufunidwa zikuoneka. Munthu ukamadwala usanadwale umamva kupweteka mutu, signs and symptoms zoonesa kunena kuti munthu uye mthupi mwako mwalowa matenda. Chimozimozi mmene nkhani imene iyi, process imene iyi yazisankho imene ikuyendera ikuchita kuoneka kuti something is not right, and pakufunika kuti inu a opposition mudzuke. Ndikunena tu inu a DPP, ndikunena inu a UTM, a UDF, a Ford komanso zipani zonse zosusa, muzuke mupange chinthu chimozi. Mukonza kumapanga ma primary okongola anthu ndikumawina, mukonza kumapanga ma structures anu anthu ndikumaona kuti anthu awali ndi ma structures. Koma if you are not organized and if you are not preparing everything well, muziwe kuti zanu zikakuvutani. Anthu amene wa akonzeka chisanzo kuti muziwe kuti things are not well, ma CSOs anapita kukakumana ndi bungwe la MEC, koma ayayankhako mwano, ayayankha kuti sangapeze nthawi yokuti akapange auditing, komanso sangapeze nthawi yokuti akapange zisankho zamanyo. Iyo akufuna kugwiritsa ntchito si mathematics, ndipo akuchita kunena atu mtima wawo uligwa, masomo awo muligwa, akulankhula mwathamo, apolisi atazungulira, ama CID ali pompo kumachita kulankhula akuziwa kunena kuti ife we are protected.
zisankho izizi sizisankho abale yanga. Muziwe kuti style imene yatengedwa iyi atenga style ya Rwanda, style ya Zimbabwe, style ya Mozambique, ndipo kuzakhala kuulira ndi kukuguta mano if you are not taking part, if you are not waking up. Tikunena kuti inu a opposition zimakhala zomvesa chisoni kwambiri kuti a opposition yathu always you are divided, you are not one. Kuteko muli busy ena nulu mukuziwa kuti olo chipani chanu ma structures mulibe, ndipo mukudziwiratu kunena kuti olo zisango zitabwera ife sitingawine koma kukakamira. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti anthu ndopusisa zisankho kapena chisanzo mutenge ma primaries amene akuchitikawa. Anthu amakhoza kumamuchemerera munthu muwina kumudyera pakana nyama, kudyera ndalama zonse, anthu aonongato makobiri. Koma chinachitika ndi chani? Kubwera ma primaries ambiri alephera. Ena tikunena pano akudandaula chifukwa ali mu ngongole zaoneni, akatapira nkati. Kutere kwa anthu ena alandidwa nyumba, ena alandidwa magali moto, ena alandidwa mafamu chifukwa cha anthu andale, anthu amene amakavota madelegates atamudyera china chilichonse. Ndi chimodzimodzinso inu a opposition ma president kutero kwa anthu mukamadusa mujama kuchemererani nanji izi za mahandi houses mukamala pereka ndalama zanu zija, mukamapereka ma t-shirt, anthu amangotenga zimene jandu kumakuchemererani. Inu poona ndikumaona ngati akukuchemererani akukufunani, koma the truth is tagwirizanani inu a opposition mukhale mupange chinthu chimozi. Ngakhale kuti ma alliance wo ndofoka alibe legal backing, izi nzofuna noka, koma muyangane maso anu patali. Muzipanga ngati opposition imene imapangira ya Zimbabwe, opposition ya ku South Africa, opposition ya ku Zambia, opposition ya ku Kenya. Anthu amatuluka ndikupita pansewu, koma kuno ku Malawi opposition yathu ndi makhwangwala okhaokha, makawadi, anthu amantha. Kuterako zokuti mupange mademo odana ndi system ya meki ayi koma inu kwanu kungolankhula basi mangolankhula. Kodi chingachitike ndi chani atatuluka APM? Chingachitike ndi chani atatuluka atupere? Chingachitike ndi chani atatuluka Mai Joyce Banda, Chihana, ulendo kwa Chinantambo, nonse kutuluka a opposition mogwirizana ndi ife ma CSOs kuchita demand accountability kuti meki ifune isafune akuyenera apange audit, meki ifune isafune akuyenera kuti asagwirise ntchito mathematic. Koma ayi nditu tikwasiya amene wawo azipanga ngati chisankho chindi chawo, kuitenga ngati ziko lindira ambuye yawo kapena la abambo wawo, ndipo akuchita kukula mtima nzimayo, kukula tu mtima tu kumayankha mokula mtima. Andi lero mawa lino kukhomedwa Nsomali chifukwa SADC secretariat ikubwera SADC kuti izaone preparation kapena preparedness ya meki kuti kodi akonzekera bwanji zisankho. Ndafuna ndikuuze ni kunena kuti bungwe limene ndi bungwe la anthu onama amabwera m'mayiko ndikumalandiramo makobiri. Kuteko statement imene iti ituluke akabwera a SADC ndionena kuti we are happy that Malawi is preparing well for the elections. We have visited their offices, we have seen that everything is okay, just to please other countries. This is a fact and you must know this, and this statement will come from SADC Secretariat to back mediocrity, to back Malawi Electoral Commission when we know that things are not well in Malawi. And this is my advice to the leader of opposition, George Chaponda, that you must try hard to meet this delegation, to meet these people and tell them that Malawi has not prepared well. Malawi opposition has not been given a chance to go and audit what is in the voters' roll. This should happen, and this should take place whether you like it or not. You must tell the SADC Secretariat that all is not rosy. Kuma inditu muona nditu wa opposition angukhala. You must demand
for accountability. Demand that you should meet the SADC secretariat. Tikunena tu inu a opposition. A George Chaponda ngati leader of opposition. Komanso tikunena kuti wiki ya mawa, wiki inoyo tingoti chonjo, Wednesday kapena Thursday, tikulengeza siku la mademo. Ndi no retreat no surrender. Tikufuna kuti ziko lonse la Malawi liyake amene uyu ntali manjai komanso MCP asatengeze sankho zingati zawo. Otherwise the best is to write a joint statement yochita boycott. Ndikumulembera Donald Trump kumuuza kuna kuti chakwera akubweresa dictatorship kuno ku Malawi. Zisankho zisakhaleko ngati zingakhale zikhale zawo chifukwa izizi sizisankho izizi ndi one party system yokuti yo azipitiriza kulamula ziko lino. Tikunena tu Meki ndi MCP awatu ameki akuzuza anthu awo. Ena sana alipire ngati pakana lero amene anakagwira ntchito nthawi ijayo kunali ma exercise osiyana. Ndipo Meki yo tikunena pano mupite kwa Njewa ku warehouse, mupite ku Blantyre warehouse, mukapeza kuti ma staff akumeneko akuzunzikabe pakana lero. Masalary yawo amabwera khala pa date 40 chakuti olo allowance simabwera. HR wakumeneko amangokhalira kupita ku field. Kodi HR amapita ku field kusonyeza kuti ndondomeko yonse yokhudza za chisankho isinalo and void. Anthu amene wapanga kale chisankho cha munthu amene atazamusankhe. Ndipo tikunena pano ine ndimakhulupirira kuti anthu amenewa anavota kale. So if you don't take stand our opposition, akabambe, apita Mutalika, a Joyce Banda, atupere mukafuna kuchita applying nkhani ya maphunziro ati ndale za chizungu anzanuwa akupondani muzalira mukuyenera muchite join mademo amene wawa amene akubwerawa. Ndipo palibe sozo kuti chani komanso ife ma CSO tikuyenera tikhalire limodzi. Nkhani imene isiya Boni Kalindo, nkhani imene isiya Ntanyiwa, nkhani imene isiya wawa Bakiri Muluzi, nkhani imene isiya Kambanje, nkhani imene isiya Namiwa, nkhani imene isiya Malawi Freedom Fighters only kapena HRA, tonse tikuyenera tibwere pamodzi tipange mademo. Ndipo ndikupempheni iniyo azinzanga nonse tiyeni tiimbirane mafoni tikonze siku la mademo muno Malawi. Vuto la kuno ku Malawi iso timakulirana mitima ife ma CSOs. Timafuna wina azioneka kuti uyu ndi dolo kuposa anzake. Iyi si nkhani yofukuzana ndi udolo, iyi ni nkhani yoteteza Malawi, nkhani yowombola Malawi. Tisakale anthu okulirana mitima, tiyeni tigwire ntchito limodzi. Choncho ndikuyitaneni inu ma CSOs kuti tiimbirane tigwirizane chifukwa ife ya Malawi First tili ready kugwira ntchito ni munthu ina aliyense ndi cholinga kuti tipulumuse Malawi. Ngati a opposition sakufuna kugwirizana, ife tiyeni tigwirizane ma CSOs. Nambala yanga ndi omweja 0 365 035. Ndipo tiimbirane tikupempha inu ma CSO leaders. Ifeyo ngati Malawi First tili ready kugwira nanu ntchito. Maka ineso ndili ready even kumangidwa kumene. Chifukwa ndikudziwa kuti nkhani imene ndayiyamba iyi wina je namukalakasulwa padanzi pache. Ndipo kuyambika maplani maplani okuti timmange Boni Kalindo tione ngati amayendera mabero. Ndipo muona poso chira pandita nidwaso kukhoti ndi mmene tu amachitira tu manjanjawidi tu akaona kuti wina je waitoko sato ya mphamvutu kutero kuyena azipukuta mfuti zawo. Paja mfuti zinabwera zambiri muno Malawi kutapa kutaya mfuti zongogawa ngati akugawa mapira mmene acheramo angogawa na mfuti kutero kwa kukonzeka kuti ati athane ndi Boni Kalindo. Si muthana ndi ine, muthana ndi amanu, muthana ndi azibambo wanu, muthana ndi abale anu amene akukupasani ndalama zokuti muthane ndi Boni Kalindo. Otherwise wina apita nane. So ndikupempheni Malawi konse kumene muliko inu a opposition tigwirizane mademo awo akhale azikolose ndi ma district momwe. Palibe nkhani yokuti ati mumusire Boni Kalindo. Kukamba takamba, kulankhula talankhula. Nthawi inoyo ndi action. Palibe poso zobwerera mbuyo awawa asatitole zisankho zisizawo
yawo, zisankho ndi za ziko, zisankho siza nyumba mwa MCP. Ndanena zomunyasa zimunyase, amene ati akondwere nazo, koma ine ndanena ndipo ndililele to save my country. Ndi uchisiri weni kumaoneka ngati iwe umakonda ziko lako koma uli kape. Ndiye kuli bwino kufa chifukwa cha zikolo, kusiyana ndi kuti anthu azivutikabe. Ziko lino anthu ena anaferamo kukesa magazi chifukwa kuti akufuna kuti Malawi aomboledwe. Sizingakhale za chilendo, inenso mutabwera kuzandipha ndi mfutiyo. Ndicholinga kuti mwazi wanga ukaende from Nsanje to Chitipa, kota to Mchinji. Koma wina akapusa apita nane. Bon calendar, the DC. Mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.